tayeḍ, tawinest taneggarut, anda akken i d-nenna nhedder ɣef aṭas leḥwayeǧ. Donc, nerra-tt-id nhedder, au lieu ad d-nini nhedder, nettmeslay ɣef aṭas n leḥwayeǧ. Donc, leḥwayeǧ-nni, d yiwen umeddakel i d-yennan, nezmer aussi ad d-nini nhedder ɣef aṭas n temsal. Donc, leḥwayeǧ, isem-is, leḥwayeǧ, ça peut être quelque chose de matériel comme d'immatériel aussi. Donc, taɣawsa, ad d-tiniḍ f yiwet n tɣawsa, c'est peut-être plus proche de quelque chose de matériel. Ad d-tiniḍ, ḥwaǧeɣ taɣawsa. J'ai besoin de cette chose. Voilà. C'est vraiment concret, c'est vraiment palpable et voilà. Donc, ça m'a l'air aussi correct et exact. Voilà, donc c'est un complément n wayen akkenni, tadwilt-agi-nni i nebda ɣef imeslayen, am akken i d-nenna, imeslayen yellan nessexdam nekkni, nesseqdac s taɛrabt, qui sont d'origine arabe, neɣ s trumit, i nebɣa ad nerr ar teqbaylit neɣ ar tmaziɣt, axaṭer c'est des mots i existin, i yellan, llan si zik, donc ad ten-id-nerr ɣer le vocabulaire-nneɣ, akkenni ad ten-nesseqdac yal ass. Voilà. D ayagi bɣiɣ ad d-iniɣ, tanemmirt-nwen. Ma yella win yesɛan daɣen aseɣtu nniḍen neɣ les corrections, ad d-yas, ad d-yini. On est ouvert. D'ailleurs, d ayen i d-nniɣ di la vidéo, on apprend ensemble. Voilà. Donc, ttmenniɣ-awen tameddit lɛali. Voilà, et à la semaine prochaine, ar tufat, inchallah. Allez, je vous embrasse. Merci.